Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijaoka wak bahani keke songnani hinwi. Hinkhe baksa borok khe wanajakhna tamo wak bahani keke hinwi. Abo wngkha kata kuti songnai. Hinkhe phaidi ani video paisak norok nai tongdi khe norok nugwi manano. Nahardi ang kata kuti no ekdom poriskar khe suna nango, poriskar khe sui nakha nahardi ekdom kaham khe kuphur khe sui nakha. Oro kata kuti phano bwkha, hinkhe tei bahan rok, hinkhe bubuk hwnkha hinkhe bisi chikon chikon bubuk kwrwi, bubuk kotor kotor no oro kaham kaham mang no nakha. Ekdom poriskar khe no suwi nakha nahardi, kunu phano hamya kwrwi obo kata kuti phano ebono kaham. Hinkhe mosla rok bulna bagwi ang moso kwthwi rwkha chamos kaisa tei swtwi bo chamos kuplung khe rwkha. Tarpore hinkhe tabuk jeera powder rwkha, jeera powder bo ta kisa ri rwkha chamos kaisa rwmani yagulo. Hinkhe ekdom tabuk piyaj thaitam ang helepkha, piyaj thaitam no ri ribainai abo helebwi. Hinkhe aboni pore hinkhe tabuk khe som rwnai, som ek chamos kuplung khe rwkha, tabuk tei chamos thaisa kuplung khe ri rwkha. Hinkhe obono mix khaina bagwi ang tabuk moso tokjakno ri rwkha, moso kwthang tei hasing risumno ang togwi se nao, togwi chakha ba mui emon taste wngo, thogo. Aboni bagwi poriskar khaino ang moso rokno rwi nakha, hinkhe piyaj bo rwbaikha, abo hai kheno hinkhe ta khe thok rwnai, thok hwnkha khe ang horwa thok rwkha. Norok nangkhe refine rok phano rwi mano, thok kuphur phano, ang khe thok kwchak rwkha. Hinkhe o tini hinkhe tabuk hinkhe mix khainai, hinkhe mix khai tangwi mix khaikhe ani yak lumna kiriwi ang ani logi songno kisa sapigwi rwdi, buli rwdi hinwi hwnkha khe bobo gosiwi bulkha nahardi. Obo hai khe bulwi nakha hinkhe ekdom mane mangso bising rogo sapire sapire khaimani bagwi mangso bising rogo mosla rok habo ta ekdom taste wngo kheno thogo omo hai khe sapigwi nakhai. Kathi rok bai sapikma sai yak bai sapikhe jotoni sai thogo ta. Hinkhe obo hai kheno bobo hai le sapikha, jui kheno sapigwi tongkha. Obo hai kheno sapigwi jotono nabainai, hinkhe piyaj rokni bwtwi rok bo sapikjakha hinkhe nongkhorya diba, hinkhe motom ta nahardi ekdom naithok thoya thoto tong tongkha songya sini se. Hinkhe tabuk bok sai rwma yagulo hinkhe ang alu kisa rwna muchungkha. Chikon chikon alukno kwchar twi khe simi phekogwi rwkha bukur khugwi. Hinkhe tabuk aluk rwmani no kisa kolwi rwmani ta mix khai rwui bono haino hai kholobwi rwnai. Hinkhe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha hinkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video rok naijagwi tongkhai bo norok ano like rwdi ani video no, tei norok share khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakma ang belai no nango, aswkno hambai. Hinkhe nahardi omo hai kheno kolwi ri rwkha, tabuk khe kholopnai. Poriskar khaino thumui akuino kholobwi ri rwnai ta. Hinkhe norok ang hai kata kuti thoda thokjak, ang khe wak bahani kata kuti kheno thokjago. Norok thoda thokjak comment khai swidi norok ano. Hinkhe kholobwi rwma yagulo hinkhe nahardi khulugwi naikha hinkhe bwtwi nongkhorkha. O bwtwino phwranai ekdom kolok kholobo kolok kholobo khai o bwtwino ekdom phwranai, hinkhe kata kutino hinkhe ekdom kaham khe fry khaina nango, hinkhe se thogo. Hinkhe kaham khe fry khaiya hinkhe bahai mwnam nongkhoro ta, kata kutini je bahai tongmani obo no wngo ta. Aboni bagwi ekdom fry khe songna nango, hinkhe abono kholobo kolok kholobo kolok khai khlainai. Hinkhe norok bo bahai kheno khaidi, hinkhe norokno ta aswk joto video phunugwi maya hai diba, video kolokma wngnai se sob somoi kholobo kolok khlaima phunukha hinkhe. Nahardi norok nukkhana kholobo kolok kholobo kolok khai bwswk dry wngwi thangkha, hai phano obono teibo kolwi tonai. Obo hai wng thangkha nahardi ekdom gono khai, hai phano taisa fry khainai bono, fry khainai ekdom. Nahardi bo hai wngkha, chaksi chaksi khe fry khaikha ekdom. Norok nugwi tongkhana ekdom fry khaimani chaksi chaksi khai. Bono tola rogo bo swrapnani khamnani jora ta di, nahardi norok nugwi tongkhana thok simi se chere chere wng tong sibo. Amo khai, amo hai khe fry khaikha. Hinkhe tabuk khai ang bwtwi rwnai, norok abo hai bwtwi rwyawi bo chai mano. Chana khe hinkhe ang khe bwtwi rwui teibo kaham khe mangsono muphunai tei kisa sokokol khe chanani hinwi ang bwtwi ri rwkha ta. Khe bwtwi rwui tabuk kolwi ri rwkha hinkhe bono haino hai bwtwi phwran phinai kutuk rwui. Obo hai kata kuti belaino obo hai khe fry khe songkha hinkhe belaino thogo. Motomo khamsi khamsi khainai kolmang tongkha khe jate ayang khamriya khaiwi khamsi khamsi khe kolwi tongkha khe. Nahardi kutugwi phaikha, kutugwi phaikha bai ekbar kolwi ri rijaonai, kolwi haino hai kutuk rwui bwtwi phwranai bono. Nahardi norok nugwi tongkhana mangso khe ekdom kaham kaham. Nahardi kolwi ri rwkha, abo hai kheno kutuk riphinai. Nahardi kutugwi phaikha, hwnkhe bwtwi bo gono wngwi phaikha. Nahardi haino hai taisa koli riri phunai. Tabuk haino hai bono kuturwi tonphani nahardi. Alu rok to gelena naima hai se wngwi tongkha bisi songjakmani bagwi. Hwnkhe obo hai khe no kurukre kurukre hwnkhe alu bo thogo ta, hwnkhe mangso rok bo ekdom thas wngwi tongkha. Hwnkhe obono taisa haino hai kutuk riphinai. Nahardi bwtwi ranwi thangkha, tabuk khe obo horop khaikhe hwnkhe to gono wngwi thanai je songwi chanani hai kheno wngwi thangsinai, sokokol wngwi thanai kisa. Oboni bagwi tabuk bono hor off khai risinai, bwtwi ekdom thik wngkha, rankha, hwnkhe tabuk hor off khai rwkha, hwnkhe thanda kha, hwnkhe obo teibo gono wngwi thanai, aboni bagwi hwnkhe tabuk hor off khai rwkha ta. Hwnkhe hor off khaima rwma yagulo hwnkhe tabuk last o gorom mosla ri rwnai. Nahardi gorom mosla ri rwnai, norok nangkha hwnkhe kaising mosla, doina bwlai je tongmani norok rwna khe rijai mano. Nahardi hor off khaima bai se kolwi naikha hwnkhe gono wngwi thangkha, haiya diba norok nugwi tongkhana. Ekdom ang je samani haino wngwi thangkha, gono wngwi. Hwnkhe bono tabuk kolwi rwbaiwi bono kholobwi tonai, kholobwi bono thandama yagulo norokno phunukgano bwswk kothok. Nahardi mo hai wngkha ekdom gono mangsorok norok nugwi tongkhana. Ekdom kothok, kuno oro katakuti bahai kwrwi, ekdom kothok. Nahardi thandama yagulo norokno phunukha, 15 minute ni yagulo bwtwi wngkha ekdom bwthap wngwi, ekdom kothok. Ang khe katakuti no belai no thokjago, norok ang hai thokjak tongkha hwnkhe norok comment swidi ano. Hwnkhe kha khaio norok buji mankhana katakuti no songkha ekdom fry khe songdi, khamsi khamsi khai. Swnang sito tinini bagwi. Taisa norok bai malaina haino hai next video o. Taisa haino hai hambai.